kha Falam ṭong ih caan hmannak. RVA, RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Johan a tumpi 21, a fate 15 ihsin 19 tiang. An ei ṭheh hnuah Jesuh in Simon Piter cu, "Johan fapa Simon, hi midang pawl ih in duhdawt hnakin nang in i duhdaw sawn maw?" tiah a sut. Simon in, "A si, Bawipa, ka lo duhdawt cu na thei," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Ka tuu note pawl kilkhawi aw," tiah a ti. A veihnihnak ah Jesuh in, "Johan fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah a sut sal. Simon in, "A si, Bawipa, ka lo duhdawt cu na thei," tiah a let. Jesuh in, "Ka tuu pawl kilkhawi aw," tiah a ti. Jesuh in, "Johan fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah veithumnak a sut lala. Cutin veithum tiang Jesuh in, "I duhdawt maw?" tiih a suh ruangah Piter cu a riah a sia ih Jesuh hnenah cun, "Bawipa, nang cun ziang hmuahhmuah na thei ṭheh, ka lo duhdawt ti khal na thei ṭheh ko a sisi," tiah a ti. Cule Jesuh in, "Ka tuu pawl kilkhawi aw, thungai in ka lo sim. Na no lai ahcun na tim na tuah ih na duhnak hmun poh ah na feh. Asinain na tar tikah cun na ban na pharh ding ih midang in an lo ṭem ding ih na duh lonak hmun ah an lo fehpi ding," tiah a ti. Hiti a ṭong tikah Piter hi ziang bangtuk thihnak a tuar ding ih ziang bangtuk in Pathian hnenah sunlawihnak a pe ding ti kha Jesuh in a langternak a si. Cule Jesuh in, "I thlun aw," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan neihsun le kan nunnak a zate in pe hman ning la, duhdawtnak ka neih si lo ahcun, mumal lo men le mangmaro thil men lawng an si. Ṭong citin a phunkim le vanni ṭong khal thiam hman ning la, duhdawtnak ka neih si lo ahcun, darkhuang ri bang le khuangte ri bang men lawng an si. Rundamtu kan Bawipa in duhdawtnak a lo ngen e, amah hnen ih a rami duhdawtnak bangin a lo ngen e. Vancung kan Pa Pathian in Fapa mal neihsun in pe cu ziang dang ruangah a si lo, duhdawtnak ruangah lawng a si. Kei misual bik san tlai lo fa hi a nun in pek zo. kan Pa Pathian in Fapa mal neihsun in pe cu ziangdang ruangah a si lo, duhdawtnak ruangah lawng a si. Kei misual bik caan tlai lo fa hi a nun in pek zo. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, RVA ih Thuthangṭha simnak ah sim theinak caan ṭha ka nei ve ruangah lungawinak tampi ka nei. In pe vetu kan Father Reverend Thawngte hnenah khal lungawinak tampi ka nei. Tuni Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Bawipa Jesuh ih Piter hnenih ṭuanvo a peknak, a tuu pawl kilkhawi ding le cawm ding ih ṭuanvo a peknak thu kha a si. Johan a tumpi 21, a fate 15 ihsin 18 tiang. Jonah ih fapa Simon, a dang pawl ih hnakin i duhdawt maw, tiah a sut. Simon in, Bawipa, ka lo duhdawt a si, tiah a ti. Jesuh in a hnenah, Ka tuufano pawl cawm aw, tiah a ti. Jesuh in a veihnihnak a hnenah, Jonah ih fapa Simon, i duhdawt maw, tiah a ti. Simon in a hnenah, A si, Bawipa, ka lo duhdawt, tiah na thei ko, tiah a ti. Jesuh in a hnenah, Ka tuu pawl khal aw, tiah a ti. A veithumnak Jesuh in a hnenah, Jonah ih fapa Simon, i duhdawt maw, tiah a ti. Jesuh in a veithum tiang rori a hnenah, A duhdawt maw, a ti ruangah Piter cu a riah a sia. Cule Jesuh hnenah, Bawipa, ziangkim na thei, ka lo duhdawt zia khal na thei ko, tiah a ti. Jesuh in, Ka tuu pawl cawm aw, thungai in, thungai in ka lo sim. Na no lai ahcun nangmah le nangmah na tai na ṭawm aw ih na duhnak kip ah na feh. Asinain na upat tikah cun na kut na phar ding ih midang in an lo ṭawn ding, cule na feh duh lonak hmun ah an lo hruai ding, tiah a ti. Hi thu a simmi in ziangvek thihnak in Piter in Pathian sunlawinak ding ti a rangter. Jesuh in cuih thu a hnen ih a sim hnuah, I thlun aw, tiah a ti. Tuni kan siarmi kan Baibal Gospel sungah hin in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih ih Simon Piter hnen ih thu a rak cahnak, ṭuanvo a peknak thu kan hmu thei. Leilung tlun Jesuh Khrih ih rundamnak hnaṭuan a ṭheh ih vancung ah kainak a cu a kim hnu Pentecost ni a thlen tikah Thlarau Thianghlim a vung ṭum. Cumi ihsin thawk in leilung tlun ah amah aiawh ih hnaṭuantu dingah Simon Piter cu Jesuh in ṭuanvo a peknak thu kha kan hmu thei a si. Curuangah himi Baibal catlang sungah hin kan hmuh theimi cu, Ka tuu pawl khal aw timi le ka tuu pawl va cawm aw timi thu kha kan rak hmu thei. Cumi si ruangah leilung tlun kan vun zoh tikah sia le na caw pawl khaltu khal in kan ṭahṭhim a si le caw khal ṭha, tuu khal ṭha pawl in a tuu ih rilrawn ding kha an siang lo ih an rilrawn caan ah rawl an pek ih hramno lakah an khalpi. An ti hal ding caan ah cun tidai hnenah an hruai ih tidai hmun ah an fehpi. Tidai an in ih khopkham tein tuu kha puar le hal loin cakdam tein khaltu ṭha cun a cawm ṭheu. Cumi vekin Jesuh Khrih ih tuu a simi kan kawhhranpi zumtu kan zate in thlarau lam ih kan nun theinak dingah Jesuh ih ṭuanvo in pekmi cu a tuu pawl kha kilkhawi ding ti kha a si. Ziangtiha kilkhawi ding timi khun vun ruah tikah leilung tlun ih sin le dan kawhhranpi ih neihmi Canon Law par ihsin kan zoh tikah thuhla tampi kawhhran ih nundan ding pawl tam zet kan hmu thei. Curuangah cumi khal hi kawhhranpi ih tuurual pawl hruang leng ih lan lonak ding ih an khalhnak hruang a si ih, cumi cu Jesuh Khrih ih tuni tiang lawng si loin leilung san a cem tiang ih in khalhnak ding hruang par ih kan nunnak ding kha in sim duh a si. A pahnihnak ah cawm aw an vun ti tikah Jesuh Khrih in Thianghlim tlawngkai ni li zan ah a dungthluntu pawl hnenah amah ruang pumpi kha sangreh sabitti sungah hin thleng in a rak tuah ih, cumi cu minung nunnak ding hrang ih hramthoknak ah, thlarau nunnak hrang ih hramthoknak ah in dinsakmi a si. Cumi cu tuni tiangah amah thianghlim pumpi kan hnen ih a umnak thawngin le ih thianghlim pumpi ih kan sung ih thlarau lam ih a ṭuannak ih cakternak dingah tuni tiangah thianghlim pumpi sacrament kha kawhhranpi in ṭha tein in rak kilkhawi. Cumi parah tuni kawhhran sung ih zumtu kannih kan zate in Canon Law leng ih a nungtu kan si maw, si lo le a sung ih nung theitu teh kan si lai maw? A si lo le thianghlim pumpi sung ih nitin cawmdawr a theitu kan si maw? A si lo le thianghlim pumpi thawn cawm ngah lomi, pan duh lomi zumtu kan si maw timi te kha ruah ding tampi um in ka thei. Cumi ruangah duhdawtmi nu le pa, u le nau, tuni ih kan lo simmi Thuthang ṭha sungah hin Peter hnen ih ṭuanvo a pekmi kha tuni tiang leilung san cem tiang ih cem lo ding le hloral lo ding ih a pek vekin tuni kawhhranpi sungah zumtu kannih u le nau kan zate in thianghlim pumpi upattu le sang theitu dinhmun kan si ringring theinak dingah le pawlpi dan vek ih nung loin kan um lonak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih in in simmi a si timi te kha ka lo hrawm duh. Tuni hitawk ih Thuthang ṭha a ngaitu nan zate parah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. May ni 22 ni cu Cascia khua ih mithianghlim Rita ih puai ni a si. Mithianghlim Rita cu kum 1381 ah a rak suak ih a nu le pa ih duat zetmi khal a si. Kum 12 a kim ah convent tlawng a lut tum nain innsang nei dingin a nu le pa in an rak fial. A pasal ding an hrilsak ih a pasal cu thintawi zet le mi nunnemmi a rak si lo. A pasal cu kum 18 a rak umpi ih a pasal hrang thla a camsaknak in a pasal cu a thinlung a rak thleng. A pasal le a fate pahnih in an thihsan. Amah cu Cascia ih Saint Augustine Sister tlawng ah lut dingin zaangfah a rak dil nain an rak cohlang lo. Asinain kum reipi zaangfah a dil tikah an lungkimpi sal. Rita cu duhdawtnak hnaṭuan le thinglamtah hmai ih thlacamnak lamah a rak zuam zettu a si. Veikhat cu a thlacamnak in, "Bawipa, na hma tuarmi pakhat in in zem ve aw," a ti ih thinglamtah par ih hling tawite pakhat cu a cal parah a rung tla ih cuih hma cu a thih tiang dam thei loin a rung um ta. Rita cu Jesuh Khrih a duhdawtnak a langter duhnak ah a tuarmi hma parah a lung a rak awi zet. A hma cu a nat besiat lai ah rimsia zetin a um ih a thih zawng ahcun cuih a cal ih Jesuh Khrih hling lukhuh ihsin a ngahmi hma ihsin rimhmui zetmi a suak a si. Mithianghlim Rita cu May ni 22, 1457 kum ah a thi. Mithianghlim Rita hnenah thlacam kan thiam theinak dingah le amah duhthiamnak in zirh aw tiin zaangfah bawmnak kan dil tlang pei. Mithianghlim Rita hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Maw unau, nang le kei hi khat le pakhat parah duhdawt ding, zaangfah ding, bawm aw ding kan si e. Wow, phun le nam le mi lian mi farah ti thleidan dodal ding cu mualphonak, ninghangnak, thinbuainak a karh sin ding. Nang le kei kut kai in feh tlang ding unau. A zumtu pawl Jesuh ah hrin khat unau kan si e. Khrihfa kan si nan ti hmanseh thleidan a thuk tuk. Cumi khami miphun hnampi kan si nan ti lala na thei lo maw? A zumtu Jesuh Khrih sungah cun Judah, Gentile, mipa, nunau, bawi sal a um nawn lo, pumkhat, suakkhat, hrinkhat unau kan si thluh e. Unau, nang le kei hi khat le pakhat parah duhdawt ding, zaangfah ding, bawm aw ding kan si e. Wow, phun le nam le mi lian mi farah ti thleidan dodal ding cun mualphonak, ninghangnak, Ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.